Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Hadirin dan hadirat rahimakumullah, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadirat Allah Azza wa Jalla. Berkat taufiknya kita dapat menekuni lagi majlis ilmu kita dengan akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah. Kita sedang membahas bab-bab atau perkara-perkara yang boleh merosakkan akidah atau merosakkan kesempurnaan tauhid seseorang. Kita telah bahas dua perkara yang boleh merosak akidah. Pertama sihir, yang kedua ruqyah atau jampi serapah. Yang ketiga malam ini, lihat muka surat 28. Juga perkara yang boleh merosakkan akidah adalah tamimah, yang dalam bahasa kita tangkal azimat. Hadirin dan hadirat rahimakumullah, tamimah berbeza dengan ruqyah. Jampi-jampi di zaman jahiliyah Nabi perbolehkan untuk diteruskan, untuk diamalkan selagi di dalamnya tidak ada unsur syirik. Itu bab ruqyah. Sebab ketika sahabat bertanya, "Ya Rasulullah, di zaman jahiliyah saya ada amalkan ruqyah, jampi-jampi. Apakah boleh saya teruskan?" Apa jawab Rasul? "Perdengarkan ruqyah tersebut." Setelah Nabi dengar, Nabi komen, "La ba'sa bih." Tidak mengapa diteruskan sebab di dalamnya tidak ada unsur syirik. Tapi tamimah tidak. Tangkal azimat. Menurut pandangan kebanyakan ulama akidah, walau azimat itu dari Al-Quranul Karim, tetap tak boleh. Banyak orang kita anggap, apa salahnya ayat Quran kita lipat-lipat, kemudian kita selaputkan dengan kain hitam, kain kuning, lalu dijadikan tangkal. Pendapat yang lebih masyhur adalah tidak boleh, walau ayat Quran. Sebab itu namanya tamimah. Tapi ayat Quran bila dalam bentuk bacaan yang dipanggil ruqyah, boleh tak? Malah selain Al-Quran juga boleh, walau dalam bahasa Melayu, andai kata di dalamnya tidak ada unsur-unsur syirik.
kita teruskan dengan membaca makna tamimah atau tangkal. Tamaim adalah bentuk jamak dari perkataan tamimah yang artinya menurut bahasa adalah tangkal. Dan menurut istilah agama pula, tamimah ialah sesuatu yang biasanya diikat atau dikalungkan pada kanak-kanak dengan tujuan agar terhindar dari gangguan roh-roh yang jahat atau kejahatan pandangan orang-orang hasad yang dipanggil ain. Ain itu asalnya apa? Mata. Jadi andai kata seseorang memandang kita dengan niat yang hasad, dia boleh dengan izin Allah membuat seseorang tidak sehat atau sakit. Itu yang dipanggil apa tadi? Ain. Menurut Ibnu Hajar, tamimah atau tangkal ialah benang atau tali yang diikat pada kepala pada zaman jahiliyah dengan keyakinan ia dapat menolak penyakit atau bencana yang akan menimpa. Tangkal biasanya digunakan oleh seseorang untuk salah satu dari dua tujuan berikut. Yang pertama untuk menolak keburukan yang diperkirakan akan menimpanya seperti sakit atau perbuatan jahat seseorang kepadanya sebelum perkara buruk itu terjadi. Jadi tujuannya memakai tangkal untuk protect, sebagai protection. Jangan kejahatan orang itu mengena dirinya. Awal-awal dia pakai, kemana dia pergi, tangkal tersebut. Tujuan ini sangat jelas kelihatan dari sikap mengikat atau mengalungkan atau menggantungkan sesuatu benda pada kanak-kanak, pada binatang ternak, atau di rumah tempat tinggalnya. Digantung-gantunglah benda-benda tertentu di atas pintu umpamanya. Semua itu termasuk ke dalam bab tamimah. Apa makna tamimah tadi? Tangkal. Rupanya ia bukan hanya digantung pada badan, juga termasuk pada binatang, juga termasuk yang digantungkan di rumah. Adapun tujuan yang kedua, tamimah dipakai adalah untuk menolak keburukan yang sudah menimpa seseorang. Umpamanya, bila sakit, pergi ke Bomo, mengadu, dada saya macam dicucuk-cucuk. Sudah di X-ray, sudah di scan, doktor kata clear, tak ada apa-apa. Apa patut saya buat, Bomo? Oh, kamu kena pakai tangkal ini untuk mengobati penyakit yang sedia ada. Ini tujuan kedua. Kalau tadi sebelum kena, yang kedua ini setelah kena, sebagai rawatan. Hakikat ini juga dapat dilihat dengan nyata sikap sesetengah orang yang mengadu sakit pada badannya kepada dukun, lalu dukun tersebut menyuruhnya supaya memakai tangkal tertentu supaya penyakitnya sembuh. Hadirin dan hadirat, terus terang saja tolong jawab, perkara-perkara ini banyak tak berlaku dalam masyarakat Melayu? Banyak. Kalau dah terlanjur, tak mengapa, tak ada masalah, tobat nasuha dan jangan pakai lagi. Tak ada masalah. Di sini bagusnya kita suka latihan kelas. Apa yang sebelumnya kita tak tahu atau ragu-ragu, jadi dengan kita mengikuti majlis ilmu, kita jadi faham. Itu sebabnya hadirin dan hadirat, dalam Islam mana yang patut kita dahulukan, ilmu atau amal? Ilmu dulu. Hadirin dan hadirat, sebenarnya ta'rif tamimah atau tangkal di atas yang menjurus kepada mengikat tali atau benang pada kanak-kanak
hanyalah sekedar contoh saja atau ta'rif dengan misal. Bukan maknanya tamimah hanya terbatas kepada tali atau benang saja. Bahkan orang-orang Arab di zaman jahiliyah telah menggunakan bermacam-macam jenis benda untuk tujuan tangkal selain benang dan tali, seperti tumit arnab, tulang, taring dan lain-lain yang mereka ikat pada badan mereka dengan tujuan agar terhindar dari ain, pandangan jahat orang-orang yang hasad atau sihir. Itu sebabnya bagi kita tidak heran kalau melihat orang-orang asli Dayak di Kalimantan Tengah, betul tak? Di kalung. Atau orang-orang Red Indian, kalung, taring-taring harimau ke, beruang ke, di dadanya, itu termasuk tak bab tamimah? Masuk. Bukan hanya setakat benang hitam atau kuning. Hadirin dan hadirat, berdasarkan hakikat di atas, maka apapun barangan yang digantung untuk salah satu dari dua tujuan di atas, maka dapat digolongkan sebagai tamimah. Apakah ia tali, benang, kayu, daun-daunan, logam atau lain-lain. Selagi tujuan ia melakukannya agar boleh terhindar dari keburukan, sama ada keburukan itu sudah menimpanya ataupun diperkirakan akan menimpanya, sebab yang menjadi kayu pengukur sesuatu adalah hakikat sesuatu, bukan terletak pada nama-namanya atau pada istilah. Ustaz ulang. Dalam ilmu usul ada satu kaedah, dan kaedah ini sangat menolong untuk mengambil kesimpulan hukum. Tolong ikuti. Al-ibratu bil haqa'iq la bil asma. Yang menjadi ukuran adalah hakikat sesuatu, bukan pada nama-namanya. Ada orang hidangkan kita minuman. Dia hanya katakan, oh ini apple juice. Kuningnya lebih kurang arak. Walaupun dia namakan ini jus apple, tapi memabukkan, yang menjadi ukuran hakikat atau nama? Hakikat. Tak kira apapun dinamakan minuman itu, kalau memabukkan tetap haram. Walaupun dipanggil Pepsi Cola, Coca-Cola dan lain-lain. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Oleh sebab itu, sebagaimana setiap minuman yang memabukkan adalah haram hukumnya, apakah ia dibuat dari perahan anggur atau selain dari anggur, atau apapun nama minuman tersebut, maka demikian jugalah halnya dengan tamimah atau tangkal. Ia bukan hanya terbatas pada benang dan tali, tetapi juga termasuk seperti menggantung penyapu, daun-daunan, kain kuning atau hitam, kayu, besi, tembaga, kuku atau taring binatang, dan lain-lain. Semua itu, selagi tujuan penggantungan itu untuk terhindar dari malapetaka, hukumnya adalah haram. Namanya apa tadi? Tamimah, bahasa kita tangkal. Itu sebabnya ibu-ibu dan bapa sekalian, kadang-kadang kita beli dari Mekah, Madinah. Rantai atau loket yang terdiri daripada ayat Quran, ayatul kursi umpamanya. Pedagang-pedagang di Mekah bukan betul sangat pun. Wah, ini bagus tuan, ini untuk hilangkan anak-anak baby daripada ain. Pakai ini, kalungkan dia. Walaupun ayatul kursi, bila tujuannya untuk mendapat protection dari roh-roh jahat, tetap namanya tangkal. Boleh faham tak?
Lain halnya ayatul kursi 3 qul ayat 1000 dinar yang kita hias dinding-dinding kita. Tak ada sedikit pun maksud supaya protect rumah kita. Boleh tak? Boleh. Sebab itu bukan tujuan untuk protection. Daripada gambar yang bukan-bukan. Betul tak? Baguslah ayatul kursi atau ayat-ayat Quran kita hias dinding rumah-rumah kita. Tak jadi masalah, insya-Allah. Tetapi andai kata ayat tertentu untuk jaga rumah, itu tak boleh. Itu tak boleh. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda, tolong ikuti, la taj'alu buyutakum qubura innal baita tuqra'u fihi suratul Baqarah la yadkhuluhu syaitan. Jangan kamu biarkan rumahmu sunyi senyap seperti kuburan. Rumah yang dibaca surat Al-Baqarah, syaitan tak boleh masuk. Baca ke gantung? Baca, bukan gantung. Nah, lebih dalam lagi, nak jaga rumah, tolong ikuti hadis ini. Zainu buyutakum bitilawatil Quran. Hiasilah rumahmu dengan tilawah Al-Quran. Apa makna tilawah? Ada beza tak tilawah dengan qiraah? Dah lupa buku 1. Ketika membahas kewajiban umat Islam terhadap Al-Quran, masih ingat ada 5? Iman, tilawah, faham, amal, dan sebar-sebarkan. Iman, tilawah, faham, amal, dan sebar-sebarkan. Ketika membahas bab tilawah, kata ulama, dalam bahasa Arab beza antara tilawah dengan qiraah. Baca signboard, baca paper, surat khabar, majalah, namanya qiraah. Makna qiraah, kita baca sesuatu, kita yang membaca punya pilihan, sama ada mau ikut atau tidak mau ikut, sama ada mau percaya atau tidak mau percaya. Itu qiraah. Ibu-ibu baca buku resipi, ada masakan yang garamnya 2 sudu, yang gulanya 3 sudu. Kita pula punya suami diabetik. Kita baca-baca, tapi ketika bab gula atau bab garam, kita kurangi. Itu namanya qiraah. Kita baca surat khabar, macam-macam berita tentang pembunuhan sana, pembunuhan sini, dan lain-lain. Kita ada hak tak untuk percaya? Tidak. Yes, itu namanya qiraah. Tapi tilawah dalam bahasa Arab maknanya, kita baca sesuatu yang kita tidak ada choice. Mesti percaya saja. Kalau suruhan, mesti buat saja. Kalau larangan, mesti jauhi saja. No choice. Itu tilawah. Dan tilawah adalah istilah khas untuk Al-Quran. Boleh faham? Kita bila berhadapan dengan Al-Quran, kan Quran itu imam kita. Imam dijadikan imam kan untuk diikuti. Kita tidak boleh bangkang. Itu tilawah. Perbezaan antara tilawah dan qiraah. Nah, Nabi tadi sebut, Zainu buyutakum, hiasi rumahmu, bitilawatil Quran, bukan biqiraatil Quran. Ustaz nak buat contoh. Anak baca Quran setiap 2 minggu khatam. Tapi anak tersebut suka meninggi suara pada mak bapaknya, menyakitkan hati mak bapaknya. Dia belum lagi tilawah Al-Quran. Sebab dalam Quran ada larangan jangan meninggi suara pada mak bapak. Sebagai contoh. Betul tak? Dia baca Quran saban bulan khatam, tapi income-nya termasuk rasuah dan riba. Betul tak rasuah dan riba?
rasuah khasnya ada larangan dalam Quran, dia belum tilawah Quran. Dia belum menghias rumah dengan tilawah Al-Quran. Boleh faham? Nabi tidak sebut zainu buyutakum biqiraatil Quran, tapi bitilawatil Quran. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Jadi sekali lagi tolong ikuti kaedah yang sangat menolong. Al-ibratu bil haqaiq la bil asma. Umpamanya kata A kepada B, mari sini, aku nak cakap sesuatu tentang C. Kita ni bukan mengumpat ya, cuma nak cakap halnya sahaja. Okey, dia gunakan ndak. Kita tak mengumpat. Dia sebut tidak mengumpat. Kita hanya ndak cakap hal saja. Lalu dia sebutlah keburukan-keburukan C. Istilah kita cakap hal termasuk mengumpat tak? Sebab definisi mengumpat menurut Nabi, zikruka akhaka bima yakrah. Kau menceritakan tentang keaiban seseorang yang jika dia dengar dia marah. Walaupun dia kata, kita tak ngumpat ya, cuma kita tidak cakap hal. Banyak tak berlaku dalam masyarakat. Ini yang dimaksudkan, yang jadi ukuran bukan istilah, tetapi hakikat. Bukan pada nama. Okey, kita teruskan dengan, Ustaz, adakah dalil pengharaman tangkal atau tamaim ini? Allahu Akbar. Ustaz tadi baca dalam Facebook, seseorang mengatakan ada 6 perkara yang Allah rahasiakan. Kemudian ceritalah bahawa malaikat telah terbang sekian lama dan. Dekat 20 orang memberi komen, subhanallah, saya jadi insaf dengan riwayat ini. Dekat 20 orang. Semuanya mengatakan alhamdulillah dengan riwayat yang disampaikan oleh Ustaz Anu ini, saya cukup insaf sekarang. Ustaz terbaca. Lalu Ustaz coba berkongsi. Alhamdulillah, sungguh banyak yang memberi respon baik terhadap riwayat ini. Tetapi sayangnya, dari sekian puluh orang ini, tidak ada satu pun yang minta dari penulis ini dari mana sumbernya. Quran tidak, hadis tidak. Padahal menyangkut perkara gaib. Betul tak? Orang yang berpendidikan, dia tidak akan begitu. Dalam hal-hal keduniaan saja, orang yang berpendidikan kan budayanya show me the proof. Betul tak? Mana hujahnya? Dalam hal keduniaan. Mengapa dalam hal-hal gaib tentang malaikat di alam itu tuh, seorang boleh menulis begitu saja? Ustaz tidak nafikan, orang insaf tu baguslah. Tapi dalam Islam, kita tak boleh percaya sesuatu yang tak ada sumber. Lebih-lebih lagi menyangkut perkara gaib. Betul tak? Para jemaah, kita perlu faham ini. Itu sebabnya, Ustaz, bila sebut satu-satu amalan yang haram, kita tak boleh kata haram saja. Ada hujah ke Ustaz bahawa ini haram? Kan dengan hujah membina keyakinan. Betul tak? Akidah itu keyakinan. Dan keyakinan, jangankan cakap-cakap tak berasas, hadis Nabi pun tak boleh dijadikan pegangan bila hadis itu derjatnya dhaif. Dia mesti sahih hadisnya. Nah, dalam hal ini, hadirin dan hadirat, tentang pengharaman tangkal, dalilnya dari Al-Quran, tolong ikuti. A'udzubillahi minasyaitonirrajim.
وَإِنْ يَمْسَسْكَ اللَّهُ بِضُرٍّ فَلَا كَاشِفَ لَهُ إِلَّا هُوَ وَإِنْ يَمْسَسْكَ بِخَيْرٍ فَهُوَ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٌ. Jika Allah menimpakan sesuatu kemudaratan kepadamu, maka tidak ada yang menghilangkannya melainkan Dia sendiri. Dan jika Dia mendatangkan kebaikan kepadamu, maka Dia Maha Kuasa atas tiap-tiap sesuatu. Nanti kita jelaskan, kita baca satu lagi. وَمَا بِكُم مِّن نِّعْمَةٍ فَمِنَ اللَّهِ ثُمَّ إِذَا مَسَّكُمُ الضُّرُّ فَإِلَيْهِ تَجْأَرُونَ. ثُمَّ إِذَا كَشَفَ الضُّرَّ عَنكُمْ إِذَا فَرِيقٌ مِّنكُمْ بِرَبِّهِمْ يُشْرِكُونَ. Dan apa saja nikmat yang ada pada kamu, maka dari Allah lah datangnya. Dan bila kamu ditimpa oleh kemudaratan, maka hanya kepadanya lah kamu meminta pertolongan. Kemudian apabila Dia menghilangkan kemudaratan itu daripada kamu, tiba-tiba sebahagian daripada kamu mempersekutukan Tuhannya dengan yang lain. Hadirin dan hadirat, ayat-ayat di atas dengan jelas menunjukkan bahwa tiada satu pun kuasa yang boleh menolak kemudaratan. Tidak ada suatu kuasa yang boleh menolak kemudaratan melainkan Allah Subhanahu wa taala. Hadirin dan hadirat, menolak kemudaratan termasuk tak perbuatan? Termasuk tak? Kalau yang hanya mampu menolak kemudaratan atau memberi kemanfaatan hanya Allah, itu namanya tauhid apa? Yes, betul tadi apa dia? Rububiyah. Rububiyah itu perbuatan-perbuatan. Siapa cipta langit dan bumi? Allah. Siapa turunkan hujan dan rezeki? Siapa yang menghidupkan, mematikan? Nah, bila menyebut perbuatan-perbuatan itu hanya mampu dilakukan Allah sahaja, termasuk menghindarkan malapetaka atau menyembuhkan penyakit, namanya tauhid rububiyah. Bila ada dakwaan bahawa selain Allah juga mampu memberi mudarat, syirik tak? Syirik apa namanya? Syirik rububiyah. Sebab kerja itu hanya mampu dilakukan oleh Allah sahaja. Itu sebabnya dakwaan masyarakat Melayu ada pawang yang boleh alihkan hujan, syirik rububiyah. Sebab menurunkan hujan, mengalihkan hujan, itu tertakluk pada kuasa siapa? Usaha manusia, benihkan hujan pun kadang-kadang tak jadi hujannya. Atau boleh jadi tak, yang dibenihkan hujan itu untuk satu kawasan, ia pergi ke kawasan lain? Semua kerja Allah. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Ustaz ulang sekali lagi. Ayat-ayat di atas dengan jelas menunjukkan bahwa tiada satu pun kuasa yang boleh menolak kemudaratan melainkan Allah Subhanahu wa taala.
Dialah tempat semua hamba kembali dan memohon pertolongan untuk mendatangkan kebaikan atau menolak kemudaratan. Dia maha kuasa terhadap yang demikian, apakah dengan sebab atau tanpa sebab. Sedangkan sebab-sebab pula ada kalanya syar'iyah dan ada kalanya tabi'iyah. Hadirin dan hadirat, sebenarnya bab ini kita telah bahas pada buku 1. Bab apa? Ketika membahas rukun iman yang ke-6, iman kepada takdir Allah. Hadirin dan hadirat, coba kita ingat kembali, iman kepada takdir ada 4 martabat. Ilmu, tulisan, kehendak dan kejadian. Tolong ikuti: al-ilmu, al-kitabah, al-masyiah, al-khalq. Ilmu, tulisan, kehendak dan kejadian. Nah, yang ketiga ni kehendak. Kehendak terbagi kepada 2. Ada kehendak kejadian dan ada kehendak agama. Kehendak kejadian dipanggil dengan iradah kauniyah atau nama lain iradah bukan tabi'iyah. Tabi'i. Hadirin dan hadirat, Ustaz ulang, dalam masalah kehendak Allah, kehendak terbagi 2, tolong ikuti: iradah kauniyah, iradah syar'iyah. Nah, yang kita ingin bahas sekarang ini bukan iradah, bukan kehendak, tapi sebab. Ustaz ulang sekali lagi. Sudah menjadi sunnatullah. Apa makna sunnatullah? Tolong bantu Ustaz. Ketentuan Allah. Sudah menjadi sunnatullah atau ketentuan Allah, bahawa Allah menjadikan sesuatu berdasarkan hukum sebab musabab. Allah telah tetapkan di dalam sunnahnya segala sesuatu berlaku atas sebab musabab. Apa makna sebab musabab? Ustaz ulang. Salah satu daripada sunnatullah adalah hukum sebab musabab. Ustaz ulang. Tolong ikuti firman Allah. Beberapa kali Allah sebut dalam Al-Quran, walan tajida lisunnatillah tabdila. Dan kamu sekali-kali tidak akan menemui bahawa sunnah Allah itu berubah-ubah. Kalau dalam ayat disebut sunnah Allah itu tidak berubah-ubah, dengan makna lain apa dia? Kekal, tetap, betul tak? Itu maksudnya. Sebab kaedah ada menyebut isbatus syai', tolong ikuti, isbatus syai' nafyun lididdihi. Kita tetapkan, jika kita tetapkan sesuatu, dia menafikan lawannya. Masih belum paham? Bila kita tetapkan sesuatu, bermakna kita menafikan lawannya. Masih belum? Banyak menggeleng nampaknya. Bila kita tetap sesuatu, bermakna kita menafikan lawannya. Kalau Ustaz kata ruangan ini penuh, kita menafikan lawan penuh. Ruangan ini kosong. Betul tak?
ruangan ini terang benderang. Kita membawa makna menafikan ruangan ini gelap. Boleh faham? Begitu juga sebaliknya. Bila kita nafikan bermakna, bila kita nafikan sesuatu, isbat lawannya. Ruangan ini tidak gelap. Lawan gelap, terang benderang. Boleh faham? Okey. Jadi dalam hal ini, kalau Allah menyatakan dalam Quran, dan kamu tidak akan menemui bahawa sunnah Allah itu berubah-ubah. Dinafikan sunnah Allah itu berubah-ubah. Bermakna sunnah Allah itu kekal, tetap. Dan di antara sunnah Allah, segala sesuatu tak berlaku tanpa sebab. Ustaz haus, Ustaz minum, lalu hilang dahaga. Yang menghilangkan dahaga siapa? Allah. Namun demikian, Ustaz perlu tak ambil sebab untuk hilangkan dahaga? Perlu tak? Atau pakai tengok saja? Hendak minumlah itu. Izinkan Ustaz minum sikit. Bismillah. Ada tak kaitannya hilangnya dahaga dengan mengambil sebab minum air? Tuh maksudnya. Jadi sekali lagi, sunnah Allah, undang-undang Allah tak akan berubah-ubah. Di antara undang-undang Allah adalah hukum apa tadi? Sebab musabab. Bahasa mudahnya, sebab akibat. Cause and effect. Cuma dalam agama, sebab yang dibolehkan dalam ilmu akidah, sebab yang dibolehkan dalam akidah, dua saja. Bila ambil yang ketiga, syirik. Nah, kita bila dah faham itu, kita jelaskan, tolong ikuti. Sebab syar'iyah, sebab tabi'iyah. Adapun sebab-sebab syar'iyah ialah segala sebab-sebab yang telah dijadikan oleh Allah sebagai sebab melalui ketetapan ayat Al-Quran atau hadis-hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, seperti doa, ruqyah syar'iyah, misalnya membaca ayatul kursi atau 3 qul al-ikhlas al-falaq an-nisa untuk tujuan perlindungan diri. Ada tertera tak di dalam hadis Nabi, bila baca ayatul kursi, syaitan tak boleh ganggu kamu? Ada tak? Lalu boleh tak kita katakan ayatul kursi 3 qul sebagai sebab untuk menghindarkan diri daripada gangguan syaitan? Kalau Ustaz tadi ada sebut hadis Nabi, jangan jadikan rumahmu seperti kuburan sunyi senyap. Rumah yang dibaca surat Al-Baqarah, syaitan tak boleh masuk. Hadis Nabi. Boleh tak kita katakan membaca surat Al-Baqarah adalah penyebab syaitan tak boleh masuk? Oleh sebab itu, kalau kita bimbang rumah diganggu oleh syaitan, lalu kita baca surat Al-Baqarah. Tak semestinya sekali duduk, berkali-kali bersambung-sambung. Boleh tak surat Al-Baqarah dijadikan sebagai sebab untuk penghalau atau agar syaitan tak masuk? Boleh tak? Sebab apa namanya? Syar'iyah. Mengapa syar'iyah? Tertera di dalam hadis Nabi. Boleh faham tak? Okey. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Barang siapa yang menggunakan sebab-sebab yang telah ditetapkan oleh syarak atau agama untuk mendapat suatu kebaikan atau menolak suatu kemudaratan, maka itu bermakna orang tersebut telah kembali kepada Allah yang telah pun menyuruh berbuat demikian dan menyatakan bahawa ia adalah penyebabnya. Penyebabnya. Ustaz kalau bimbing jemaah untuk haji atau umrah, Ustaz selalu nasihatkan mereka
bimbang rumah, bimbang keluarga yang ditinggalkan, bimbang harta, amalkan 10 ayat dari surat Al-Baqarah. 5 ayat pertama, tambah dengan ayatul kursi, dan 2 ayat sesudah ayatul kursi, dan 3 ayat terakhir Al-Baqarah. Semuanya 10. Atau 11 dengan alif lam mim. Sebab Nabi selalu gunakan 10. Walaupun 11 tak mengapa. Jika itu diamalkan pagi dan petang, Allah akan selamatkan dirinya yang membaca, ahli keluarganya, dan harta-hartanya. Karena ini datang dari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jika kita amalkan 10 ayat tersebut, boleh tak dijadikan sebab untuk mendapat perlindungan dari Allah? Sebab apa namanya? Syar'iyah, karena ia tertera dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadikan dia amalan atau wirid pagi dan petang. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Namun demikian, dalam hal ini kita mestilah bersandar atau iktimad kepada Allah, bukan kepada sebab-sebab tersebut. Karena walaupun Allah telah menjadikannya sebagai sebab-sebab, tetapi Allah juga maha kuasa untuk menghapuskan keberkesanan sebab-sebab tersebut. Jadi sandaran dalam hal ini mestilah kepada Allah yang Maha Esa. Yang kita baca-baca itu semuanya adalah hanya sebagai sebab sahaja. Hadirin dan hadirat, tolong jawab, Allah Subhanahu wa taala berkuasa tak membuat sesuatu tanpa sebab? Berkuasa tak? Bila Allah tertakluk dengan sebab, maknanya Allah lemah. Itu sebabnya, bila kita berusaha untuk, bila sakit kita berobat, boleh tak menelan pil ke, minum obat ke, atau pergi doktor, termasuk tak mengambil sebab? Ada tak kemungkinan pemergian kita ke doktor, akhirnya kita mati juga di klinik atau di hospital? Ya, bukan doktor yang punya hak untuk menyembuhkan kita. Itu maksudnya. Berobat disuruh, tapi jangan kita mendakwa kononnya doktor atau obat yang menyembuhkan. Itu maksudnya. Nah, bila kita dah faham itu sebab syar'iyah, kalau Ustaz boleh buat contoh lain. Ustaz ada tulis sebuah buku yang Ustaz namakan Kunci Murah Rezeki. Ustaz sempat himpun 10 sebab murah rezeki. 10 sebab murah rezeki. Tapi sesuai dengan bidang Ustaz, Ustaz hanya fokus sebab syar'i, bukan sebab tabi'i. Sebab tabi'i nanti itu ada kaitannya dengan pengalaman. Umpamanya supaya menarik kita bungkus, kita buat packaging yang menarik, jual buah-buahan, kita susun baik-baik, kita spray dengan air. Semuanya itu adalah sebab tabi'i. Yang Ustaz mampu hanya sebab syar'i. Antara lain, orang tersebut hendaklah bertakwa pada Allah. Ayatnya ayat 1000 dinar. Tolong ikuti. Wa may yattaqillah yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Siapa yang bertakwa pada Allah, niscaya Allah akan beri dia way out atau solution apa saja problem yang dia hadapi, dan Allah akan beri dia rezeki dari sumber yang dia tidak sangka-sangka. Kedua-duanya, solution dan rezeki, akan diberi tanpa diduga,
kuncinya apa tadi? Takwa. Apa makna takwa? Buat suruhan Allah, jauhi larangan Allah. Satu. Yang kedua, hubung silaturrahim. Hadis Nabi, tolong ikuti. Man sarrahu an yutala fi umrihi aw yusa'a lahu fi rizqihi falyasil rahimah. Hadis riwayat Imam Bukhari. Siapa yang ingin agar umurnya panjang dan murah rezeki, hendaklah ia menghubungkan silaturrahim. Hadis sahih riwayat Imam Bukhari. Sebagai contoh, begitulah tawakal dan sampai 10 semuanya kita ambil dari ayat Quran dan hadis Nabi. Itu namanya sebab-sebab apa tadi untuk murah rezeki? Syar'iyah. Nah sekarang, jadi Ustaz ulang sekali lagi, sebab-sebab syar'iyah ialah sebab-sebab untuk mencapai sesuatu sebagaimana yang tertera di dalam Al-Quran atau hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Adapun sebab-sebab tabi'iyah ialah sesuatu yang berkaitan rapat dengan kesannya, yang munasabah dan nyata. Ustaz ulang, adapun sebab-sebab tabi'iyah, tabi'i ini boleh tak diartikan dengan natural, semula jadi, tabi'i? Yes, sesuatu yang berkaitan rapat dengan kesannya, yang munasabah dan nyata. Hubungan yang relevan antara sesuatu dengan kesannya dapat diketahui melalui amalan realiti, mahsus atau secara rasional, makul, seperti minum air sebab untuk menghilangkan rasa dahaga, memakai pakaian sebagai sebab untuk menghilangkan rasa dingin, obat yang dibuat dari campuran ramuan tertentu untuk menghilangkan rasa sakit dan sebagainya. Menggunakan sebab-sebab tabi'iyah seperti ini tidak dilarang oleh Islam, malahan justru sangat digalakkan oleh Islam. Oleh itu, jika kita lalui proses sebab-sebab, Ustaz ulang, oleh itu, jika kita lalui proses sebab-sebab tersebut, maka itu bermakna kita kembali kepada Allah, karena dialah yang telah menjadikan sebab-sebab itu memiliki keistimewaan tertentu yang dipanggil dalam ilmu akidah, tolong ikuti, khasiyah muayyanah. Khasiyah muayyanah, yaitu ketentuan yang tertentu, keistimewaan tertentu. Khasiat tertentu bahasa kita. Khasiat itu maknanya khususiat. Namun demikian kita juga mestilah yakin bahwa dia jugalah yang maha kuasa untuk menghilangkan keistimewaan tersebut. Jika dia berkehendak, seperti misalnya dia menghilangkan keistimewaan membakar yang terdapat pada api di dalam kisah Nabi Ibrahim alaihissalam. Betul tak? Api kan tabiatnya membakar. Tapi membakar itu milik api atau milik Allah? Allah boleh tak cancel kemampuan membakar yang ada pada api? Nah inilah sebabnya, kalau Ustaz boleh cerita sedikit, Ibrahim diikat tangan dan kakinya sebelum dilempar ke dalam api. Malaikat menduga, ya Ibrahim, kau perlu pertolongan, sebentar lagi kau akan dilempar dalam api. Jawab Ibrahim, mengapa aku mesti minta bantuan padamu? Engkau makhluk, aku makhluk, api juga makhluk. Kuasa membakar yang ada pada api milik Allah, bukan milik api. Aku hanya akan minta pada Allah. Hasbiyallah wa ni'mal wakil. Cukuplah Allah sebagai pelindungku. Lalu dilempar, Allah cukup memberi arahan pada api, ya nar, kuni bardaw wa salaman ala Ibrahim. Hei api, sejuklah kamu dan selamatkan Ibrahim. Ibrahim berjalan dalam api. Hadirin dan hadirat, kita boleh tak sampai ke peringkat itu? Allah, insya-Allah, kata Adam. Ya. Walaupun susah nak sampai ke peringkat itu, tapi itu realiti. Betul tak? Nabi alaihi salatu wassalam. Hadirin dan hadirat rahimakumullah.
Atas sebab itu juga Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ketika dikejar oleh Abu Sufyan untuk dibunuh, beliau lari. Beliau tidak kata nak bunuh-bunuhlah, kalau Allah berkehendak aku tak akan mati. Tidak. Beliau lari sambil membaca doa atau zikir sebagaimana yang Ibrahim baca, hasbiyallahu wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Akhirnya Abu Sufyan tidak dapat melihat Rasulullah, dan Rasulullah selamat. Kita selaku umat boleh tak membaca zikir yang sama bila dalam keadaan kritikal? Boleh? Itu semua termasuk tak di dalam sebab tabi'iyah atau syar'iyah? Syar'iyah, sebab ia datang dari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah, Ustaz ulang sekali lagi tentang sebab tabi'iyah ini. Dia ada kaitannya dengan pengalaman. Hadirin dan hadirat rahimakumullah, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, tidak satu pun penyakit yang Allah turunkan kecuali bersamanya Allah turunkan juga obatnya, kecuali mati. Mati memang tak ada obat. Oleh sebab itu, orang-orang asli di pertengahan Kalimantan yang berjalan ke mana-mana tanpa kasut, ada tak kemungkinan dia akan terpijak duri akhirnya berdarah? Mereka jauh daripada dunia moden. Akhirnya kunyahkan beberapa daun-daun, kemudian ditampal di tempat luka. Ternyata berhenti darah. Akhirnya diperturunkan. Boleh tak ini dikatakan sebagai sebab tabi'i? Dan sebab tabi'i ada tak kaitan dengan pengalaman? Kan di zaman moden, kadang-kadang herba-herba tertentu yang sebenarnya diketahui oleh orang-orang asli. Betul tak hari ini sudah dijadikan kapsul dan tablet? Diproses. Prinsipnya sama tak? Dan itu namanya sebab apa tadi? Syar'i atau tabi'i? Tabi'i. Hadirin dan hadirat, itu sebabnya hari ini ada kapsul bawang putih, ada kapsul, ada alia dan lain-lain. Betul tak, Pak? Itu semua dipanggil dengan sebab-sebab tabi'i. Nah, hadirin dan hadirat, tolong jawab. Kalau begitu, tangkal termasuk sebab yang mana satu? Syar'i atau tabi'i? Lah, dah mulai terperangkap ini. Jawabnya syirik. Syar'i tidak, tabi'i tidak. Itu sebabnya maka hukumnya syirik. Ustaz ulang sekali lagi. Tamaim, tangkal termasuk sebab yang mana satu? Antara dua tadi. Dua-dua tidak. Itu sebabnya mengambil sebab ketiga syirik hukumnya. Sebab syar'i tidak. Betul tak di dalam hadis Nabi? Nabi menyebut, nanti kita akan sebut. Tolong ikuti. Inna tamaima syirkun. Sesungguhnya tangkal azimat adalah syirik. Jelas, syar'i tak boleh. Tabi'i tak ada kena-mengena. Okay. Oh. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Tak ada kena-mengena. Sebenarnya tangkal azimat yang dipakai itu sebagai penghalau hantu. Tak ada. Itu sebabnya hukumnya syirik. Adapun tamimah atau tangkal azimat, sama sekali tidak ada kaitan yang munasabah antaranya dengan kesannya. Tidak ada kaitan antara benang atau tali yang diikat pada badan dengan kesan menolak bencana yang akan atau telah menimpanya. Dia hanyalah benda mati yang tidak boleh memberi kesan, dan Allah Subhanahu Wa Taala juga tidak menjadikannya di antara sebab-sebab syar'iyah. Demikian juga manusia tidak pernah menjadikannya di antara sebab-sebab tabi'i untuk menolak kemudaratan. Ini semua sebenarnya permainan siapa? Syaitan. Oleh sebab itu, amalan menggunakan tangkal untuk tujuan-tujuan di atas samalah seperti sandaran orang-orang musyrikin terhadap orang-orang yang sudah mati dan berhala-berhala yang tidak mendengar dan tidak melihat.
yang tidak dapat mendatangkan manfaat dan tidak mampu menolak kemudaratan. Mereka hanya mengikuti sangkaan dan yang tidak berasas, kononnya orang-orang mati sebagai perantaraan mereka dengan Allah. Mereka mengira orang-orang saleh yang sudah wafat mempunyai keberkatan tertentu, barakah muayyanah. Ustaz ulang. Ini terdapat beberapa ustaz hari ini yang cukup popular terperangkap dengan salah faham ini. Kononnya orang-orang tertentu ada namanya barakah muayyanah. Tolong ikuti. Yaitu keberkatan tertentu yang mampu mengalirkan keberkatan tersebut kepada pengikut-pengikutnya, lalu memberi kesan kepada kehidupan mereka serta harta mereka dan rezeki mereka. Suka Ustaz sebut, di dalam internet timbul banyak pertanyaan. Ustaz, ada orang yang menyuruh bila pergi ke Mekah atau Madinah, khasnya Madinah, jangan lupa datang kuburan Nabi dan baca ayat 64 surat An-Nisa. Lalu mohonlah kepada Nabi. Boleh tak? Boleh tak? Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Allah Subhanahu wa taala berfirman di dalam surat An-Nisa ayat yang keberapa tadi? 64. Lihat, An-Nisa 64 ada menyebut. Tolong ikuti. Wa arsalna, apa dia? Tolong ikuti. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wa ma arsalna mir rasulin illa liyuta'a biiznillah walau annahum idh zalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullah wastaghfara lahumur rasul lawajadullaha tawwabar rahimah. Coba dengar baik-baik terjemahan ayat. Dan tidaklah kami utus Rasul kecuali supaya ditaati dengan izin Allah. Boleh faham? Rasul diutus supaya ditaati. Oleh siapa? Umat. Dengan izin Allah. Maknanya Nabi bukan reka-reka. Semuanya arahan Allah. Cuma melalui Rasul. Itu makna biiznillah. Selanjutnya, ini poin penting. Dan kalau sesungguhnya mereka ketika menganiaya diri mereka, istilah menganiaya diri ini melakukan dosa besar. Melakukan dosa besar. Maksudnya mereka di sini siapa? Umat. Khasnya siapa dalam ayat ini? Para sahabat mendatangi kamu, mendatangi setelah wafat atau mendatangi semasa baginda hidup. Kalau mendatangi baginda semasa hidup, tentu saja namanya para sahabat. Walau annahum izzalamu anfusahum ja'uka. Kalau mereka para sahabat mendatangi kamu, ja'uka fastaghfirullah
Lalu mereka minta ampun pada Allah. Maknanya tobat. Tobat. Siapa tobat di sini? Sahabat yang melakukan dosa besar tadi. Minum arak, berjudi, membunuh barangkali. Betul tak? Wastaghfara lahumur rasul. Dan Rasul juga memohon ampun kepada Allah untuk mereka. Selain mereka masing-masing minta ampun, Nabi juga berdoa pada Allah agar Allah ampun dosa-dosa mereka. Boleh faham? Lawajadullah tawwabar rahimah. Lalu mereka pasti dapati Allah Maha Pengampun lagi Maha Penyayang. Okey. Beberapa tafsir muktamad yang Ustaz rujuk semua mengatakan bahawa ayat ini menjelaskan sahabat yang masih hidup mendatangi Rasul, mengadu telah berdosa, lalu minta ampun pada Allah, lalu Rasul juga minta ampun bagi pihak mereka ketika itu Rasul masih hidup. Bukan setelah baginda wafat. Itu sebabnya di Bangi, Ustaz diberitahu oleh jemaah-jemaah yang ikut kursus haji, pengkursus memberi wasiat supaya datang kubur Rasul baca ayat ini, minta ampun kepada Allah, minta Rasul tolong minta ampun pada Allah. Hadirin dan hadirat, barangkali Ustaz pernah sebut, ketika Madinah dilanda kemarau panjang, Umar Ibnul Khattab mendatangi siapa? Uncle-nya yang bernama Abbas. Lalu berkata, "Ya Abbas, ketika Madinah dilanda kemarau semasa baginda hidup, aku datangi baginda minta tolong doakan. Akhirnya baginda berdoa, datanglah awan lalu hujan. Nah sekarang baginda telah wafat. Engkau uncle-nya, tolong doakan untuk kami." Lalu Abbas pun memohon pada Allah. Tak lama kemudian datang awan, lalu turun hujan. Komen ulama akidah. Apa komen ulama akidah? Umar mendatangi Abbas yang masih hidup, tidak mendatangi kuburan Nabi. Walaupun Umar tahu Nabi walaupun telah wafat, kedudukan beliau baginda tetap lebih tinggi berbanding Abbas yang masih hidup. Betul tak? Tidak mendatangi kuburan Nabi memberi makna kita boleh mohon doa dari orang yang masih hidup, tapi tidak boleh kita memohon doa kepada orang yang sudah meninggal dunia, walaupun dia wali Allah, walaupun dia nabi-nabi Allah. Boleh bawa syirik tak? Boleh bawa syirik tak minta pada Nabi? Dan ia bercanggah tak dengan wa iyyaka nasta'in? Hadirin dan hadirat, berdoa termasuk ibadat tak? Ibadat boleh tak ditujukan kepada selain Allah? Syirik hukum. Allahu Akbar. Mengapa berani macam itu memberi nasihat kepada jemaah haji yang akibat syirik boleh tak mengakibatkan semua amal saleh jadi binasa? Tolong ikuti ayat 65 dari surah Az-Zumar. La in asyrakta la yahbatanna amaluk wa la takunanna minal khasirin. Jika kamu terlibat dengan syirik, niscaya hancur musnahlah seluruh amal kamu, dan kelak di akhirat kamu pasti termasuk orang-orang yang merugi. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Nah ini yang dilihat, barakah muayyanah ini kononnya didapati oleh orang-orang tertentu yang walaupun sudah mati, akhirnya dalam amalan-amalan tarikat selalu tak mereka mention nama berkat Syekh Abdul Qadir Jailani, berkat Syekh Sanusi, berkat Syekh Rifai dan lain-lain. Semuanya wali-wali Allah. Kita tidak nafikan kewalian mereka, tetapi setelah mereka wafat, kita tak boleh lagi bergantung pada mereka.
Doa adalah ibadat, dan ibadat mestilah ditujukan kepada siapa? Allah Subhanahu wa taala sahaja. Hadirin dan hadirat, di antara firman Allah yang mengharamkan penggunaan tangkal ini, di antara firman Allah yang mengharamkan penggunaan tangkal, tolong ikuti. Wa 'alallahi fatawakkalu in kuntum mu'minin. Dan hanya kepada Allah hendaklah kamu bertawakal jika kamu benar-benar orang yang beriman. Al-Maidah ayat 23. Ayat menyatakan dengan tegas bahawa tawakal kepada Allah menjadi syarat untuk mencapai derajat keimanan. Ini menunjukkan bahawa keimanan seseorang akan hilang jika pada orang tersebut tidak ada sifat tawakal kepada Allah. Na'udzubillah min zalik. Demikian juga faktor tawakal sangat menentukan keislaman seseorang. Seolah-olah kesahihan Islam seseorang sangat ditentukan oleh unsur tawakalnya. Kalau Ustaz boleh jelaskan sedikit. Tolong ulang sekali lagi. Wa 'alallahi fatawakkalu in kuntum mu'minin. Dan hanya kepada Allah hendaklah kamu bertawakal. Hadirin dan hadirat, Allah tidak sebut ayat dalam ayat fatawakkalu 'alallah. Hendaklah kamu sekalian bertawakal kepada Allah. Ada beza tak? Ada beza tak? Bertawakallah kamu kepada Allah dengan kepada Allah sajalah hendaknya kamu bertawakal. Beza tak? Beza. Hanya kepada Allah saja kami memohon. Beza tak? Kami memohon kepada Allah. Beza tak? Beza. Bila kepada Allah saja kami beribadat, kepada Allah saja kami memohon, kan itu terjemahan iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Disebut objek dulu baru subjek. Kepada Allah kami beribadat dan kepada Allah kami memohon. Dia membawa makna pengkhususan. Ustaz masih ingat ketika belajar dulu di sekolah menengah, guru mengajar, bila objek disebut lebih dahulu, ia membawa makna khas. Rupanya setelah pergi ke negeri Arab, rupanya kaedahnya sebiji dengan kaedah dalam bahasa Arab. Itu sebabnya sesuai dengan pengakuan dari Pendeta Za'ba, pakar bahasa Malaysia, beliau mengatakan banyak kaedah-kaedah bahasa Arab dijadikan kaedah dalam bahasa Malaysia. Sebuji, tolong ikuti. Taqdimul maf'ul alal fa'il yufidul ikhtisas. Mendahulukan objek kemudian baru subjek membawa makna pengkhususan. Yang biasa, betul tak? Kami menyembah Allah. Kami kan subjek disebut dahulu, objek biasanya kemudian. Senangnya, saya makan nasi. Beza tak dengan hanya nasi yang saya makan? Saya makan nasi tidak menafikan selain makan nasi juga makan lauk pauk, sayur mayur, buah-buahan.
Tapi kalau hanya nasi yang saya makan, betul tak khas nasi saja tanpa yang lain? Itu sebabnya bunyi ayat bukan na'buduka wa nasta'inuka, tapi iyyaka na'budu. Sama dengan bukan fatawakkalu 'ala Allah, bertawakallah pada Allah, tidak, tapi wa 'alallahi fatawakkalu, hanya pada Allah saja hendaklah kamu bertawakal. Maknanya syirik bila tawakal kepada selain Allah. Boleh faham tak? Ayat Quran memberi kita kepahaman yang mendalam tentang akidah. Itu sebabnya kata Abdullah bin Umar ibn Khattab, tolong ikuti, ta'allamnal iman summa ta'allamnal Quran fazdadna imana. Mula-mula kami belajar iman dari Rasulullah, kemudian kami belajar pula Al-Quran, dan dengan mempelajari Quran akhirnya semakin mantap iman kami. Sebab betul tak apa yang mereka pelajari dari Rasulullah, iman, akhirnya dalil-dalilnya ada dalam Quran? Betul tak dengan ada dalil baru mantap keyakinan? Yes. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Ayat menyatakan dengan tegas bahawa tawakal kepada Allah menjadi syarat untuk mencapai derajat keimanan. Ini menunjukkan bahawa keimanan seseorang akan hilang jika pada orang tersebut tidak ada sifat tawakal pada Allah. Demikian juga faktor tawakal sangat menentukan keislaman seseorang. Seolah-olah kesahihan Islam seseorang sangat ditentukan oleh unsur-unsur tawakalnya. Allah Subhanahu wa taala berfirman, tolong ikuti. Wa qala Musa ya qaumi in kuntum amantum billah fa alaihi tawakkalu in kuntum muslimin. Berkatalah Musa, hai kaumku, jika kamu beriman kepada Allah, maka bertawakallah kepadanya saja jika kamu benar-benar orang yang berserah diri. Kalau kita faham ayat tadi, sama tak dengan kehendak ayat ini? Sama tak? Tawakkalu alaihi atau fa'alaihi tawakkalu? Nah, ia membawa makna khas. Alaihi, kepadanya saja hendaklah kamu bertawakal. Boleh faham tak? Yes. Hubungan antara iman dengan tawakal sangat rapat. Ini mengisyaratkan seolah-olah kuat atau lemahnya tawakal seseorang sangat ditentukan oleh kekuatan atau kelemahan imannya. Allah Subhanahu wa taala selalu menggandingkan di dalam Al-Quran antara tawakal dengan ibadat, antara tawakal dengan iman, antara tawakal dengan takwa, antara tawakal dengan Islam, antara tawakal dengan hidayah. Ini seolah-olah mengisyaratkan bahawa tawakal adalah tonggak semua cabang iman, ihsan dan semua amalan Islam. Kalau Ustaz boleh sebutkan tadi, Nabi Ibrahim dan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan menolak tawaran malaikat Jibril yang ingin menolong, tapi semata-mata kepada Allah, boleh tak dikatakan begitu tinggi tawakalnya? Yes. Jangan lupa bapa-bapa dan ibu-ibu dan anak-anak sekalian, kisah seorang suami, seorang isteri dan seorang anak yang disebabkan tawakal yang tinggilah membuat mereka akhirnya selamat dunia akhirat dan namanya sampai hari ini dikenang. Siapa boleh terka keluarga itu? Ibrahim, Hajar dan Ismail. Betul tak? Ringkasnya, atas nasihat Sarah, tolonglah bawa Hajar dan anak atau baby Ismail ini ke tempat yang jauh dari Palestin,
sebab ada semacam rasa cemburu. Sebenarnya itu semua adalah penyebab munculnya kota Mekah. Betul tak? Akhirnya atas arahan Allah dibawalah Hajar oleh Ibrahim bersama anaknya dalam gendongan ke padang pasir Mekah. Pendekkan cerita, di tempat tidak ada manusia, tidak ada rumah, dengan perbekalan yang sedikit, atas arahan Allah tinggalkan Hajar dan Ismail di padang pasir Mekah. Sarah coba bertanya, Hajar coba bertanya, ya Ibrahim, sampai hati kau tinggalkan kami di tempat seperti ini, tak ada manusia, tidak ada rumah, tidak ada makanan dan minuman yang cukup. Ibrahim diam, karena ketika itu berperang antara kasih dengan tugas. Tanya kali kedua, diam lagi. Tanya kali ketiga, diam lagi. Lalu Sarah yang Hajar. Sarah lagi. Allahu Akbar. Macam inilah kalau seminggu ditinggalkan istri. Ya, buka rahsia ya, Pak. Tolong doakan ibu bapaknya sedang sakit di Indonesia, beliau balik. Apa tadi? Hajar. Oh, Ustaz tahu dah 2 kali Ustaz salah. Sarah-sarahnya. Lalu Hajar tanya, ya Ibrahim, Allahu amaraka bihadza, apakah Allah yang suruh engkau berbuat begini? Nabi Ibrahim lalu menoleh, benar wahai Hajar, kalaulah tidak karena perintah Allah, tak akan aku sampai hati meninggalkanmu dengan anak satu-satunya ketika itu. Apa kata Hajar? Izan la yudayya'ana. Nah, kalau itu arahan Allah, silakan pergi, tinggallah kami, jangan bimbang. Sebab aku yakin Allah pasti tidak akan menyia-nyiakan daku. Boleh faham tak? Akhirnya Ibrahim pergi, tak lama kemudian malaikat Jibril dalam bentuknya yang asli muncul sambil berkata, wahai Hajar, jangan bimbang, aku utusan Allah. Di tempat yang tidak jauh dari tempatmu berdiri itu kelak akan dibina rumah Allah. Inilah sejarah Kaabah. Dia akan dibina oleh suamimu Ibrahim dan anak dalam gendonganmu itu. Sebelum menghilangkan diri, dia sempat mengebaskan sayapnya ke bumi. Ada riwayat mengatakan dihentakkan kakinya ke bumi. Akhirnya keluarlah air Zam-Zam. Bukan kuisan kaki Nabi Ismail sebagaimana kita selalu dengar. Nah, sebenarnya kebasan sayap malaikat atau hentakan kaki malaikat. Muncullah air Zam-Zam. Apa makna Zam-Zam? Gemuruh, macam air terjun yang jatuh lalu gemuruh bunyinya, itu Zam-Zam. Tak ada kena mengenai Zam-Zam ala Kazam. Dengan makna lain juga Zam-Zam dengan makna kathir, banyak. Betul tak sejak ia muncul sampai hari ini tak kering-kering? Itu makna Zam-Zam. Gemuruh boleh karena bunyinya yang begitu kuat, dan yang kedua dengan makna banyak. Hadirin dan hadirat, lihat suami yang punya iman begitu tinggi. Tinggi tak imannya Nabi Ibrahim? Ibunya, istrinya Hajar, tinggi tak tawakalnya pada Allah? Campuran dua insan yang begitu tinggi iman dan tawakalnya, muncullah Ismail. Yang ketika umur 13 tahun diberitahu oleh ayahnya, ya Bunayya, wahai anak, tadi malam ayah bermimpi menyembelihmu. Fanzur kaifa tara. Bagaimana pendapatmu nak? Jawab Ismail dalam surat Az-Zukhruf. Tolong ikuti. Ya abati fa'al ma tu'mar satajiduni insyaallahu minas sabirin.
Wahai ayahanda, andai kata itu yang Allah perintahkan kepada ayah, laksanakanlah. Niscaya ayah akan dapati anak anda sabar menghadapinya, insya-Allah. Boleh tak kita simpulkan akhirnya gabungan dua insan ini, bapaknya begitu tawakalnya tinggi, istrinya begitu tawakalnya tinggi, lalu muncullah anak yang juga tinggi tawakalnya. Betul tak? Ini yang kita maksudkan. Nak mendidik anak mempunyai tawakal dan tinggi, iman yang bagus. Betul tak? Dia bermula mesti dari ibu bapa dulu. Nah, itu dia pengajarannya. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Sedikit lagi. Sudah habis ke? Okey, ini seolah-olah mengisyaratkan bahawa tawakal adalah tonggak semua cabang iman, ihsan dan semua amalan Islam. Kedudukan tawakal sama betul dengan kedudukan tubuh untuk kepala. Kedudukan tubuh untuk kepala. Sebagaimana kepala tidak boleh tegak tanpa badan dan tubuh, maka demikianlah juga dengan iman tidak akan tegak tanpa asas tawakal. Apalagi tawakal termasuk ke dalam bab ibadah, yaitu ibadat hati. Oleh itu, jika tawakal ditujukan kepada selain Allah, maka hukumnya adalah syirik. Hadirin dan hadirat, Ustaz kira untuk malam ini cukup sampai di sini dulu. InsyaAllah kita akan sambung lagi, masih lagi dalam bab tawakal. Masih lagi dalam bab tawakal. Kalau tadi baru tentang dalil-dalil dari ayat Al-Quranul Karim. Nanti tentang hadis Nabi SAW. Kemudian akan dibahas juga, tangkal itu syirik besar atau syirik kecil. Nah, apa hukumnya memakai tangkal yang dibuat dari ayat-ayat Quran? Ini semua insya-Allah kita akan bahas dalam pertemuan akan datang sebelum bab tiarah. Bab yang keempat. Hadirin dan hadirat, sebelum kita doa,